Si scrive dance, ma si legge dance. Anzi, per dire meglio, si ascolta dance. Marco è dance. Anche un cane balla se ascolta Marco, perché Marco è dance. Baila chica! Marco è dance. Marco è dance, ehi, ma non dance. È dance. A sore, un frate, Marco è dance. Marco è dance! Pronto? A chi? A chi ti sente? No, per me è troppo amaro. Io mi sento zucchero. E se lo può sapere, o zucchero è dance. È dance. Voglio Marco e Dance! Io mi mangiavo un pezzo, avevo 10 marche, uno mangiato È dance. È Marco è dance. Approfondimenti www.marcofanclub.it Marco.